Director phano bo joto yak tisai phainai returnees, TNV Accord, ATTF Agreement, NLFT NB Tripartite Agreement, khoroksa khoroknwi pajono jotono amo hai khe phainai kwbangma maya, buini kok khe deprive. 1993 ba 1995 phuru se 10 bosorni pore se approve wngo home government. Hwnkhe chwng lama kasuna wngkha, agi kap kasuka. 2008 no kaisa chairman board khajak tongo, chief secretary, chief secretary podre podnai twinai jeta kaham khe naithok khe bebakno implement wngnani bagwi aphuru broad package hinwi bo tongo. Hai phano abo kwbangma borokno mungsa phano maya bo tongkho, chini bo kajak tongkho. Tini hinkhe Bangla kok bai pongkhano pongkhano babe director tribal affair tei bini je assistant director je main nainai tei special branch SPSB ni khoroknwi representative oro salaikha je borok karjagwi bahai khe bo bahai khe hai wng tongkha. Yak TCP bo accept bo wngya, case bo kwchajak. Wai wai, chini borok to kosto mano, rang baio, bo hai. Bono chwng lama kasuna hwnwi chief secretary no Tripura government no rwkha. Rwmani bagwi borok abono naiwi tei agi chwng thangnai lama kasuphuru aphuru je rwmani bwswk jona bo tabuk abo approve wngkha, borok abo meeting bai bo nailaikha. Hwnkhe abono twi tini salaio. Salaimani o bongni aro no approve wngjak maya kho tongkho. Amo hai bango. Hwnkhe 95, 93 ni se tamhinai nini 2011 se approve hwnkhe abo nichoi maya kho. Abo tabuk nailaikha. Tabuk chwngno systematic khlainai, abono khagwi chwng list ma rwnai. Hwnkhe je tabuk aphuru je systematic wngjak, hwnkhe tabuk abo ongkhorkha, list rwkha, tabuk block o thangwi tongo. Abo je thik thik wngjak mannani bagwi abo mannai, abo office system o nongkhorwi thangkha. Hwnkhe obo bo salaikha, yak kisa phuru chwng jotono no training, vocational training khlai rwo. Training khlaimani yagulo borok chwngno loan ni bebosta khlaiya. Borok salaikha systematic, kaisa limited tong phano ma khlaisinai. 20 bosor, 25 bosor baksa thwiji paikha. Hwnkhe chwrairokno pori rwnani, children education. Baksa wngkha to 25 bosor khe bura khabaikha. Gamoi tabuk saka, aro je chwng porikha rwi pass khlainani phano interview o test. Bini achaimani o para sakani school kaham sama pore khe bo borokni interview tikhinai ba. Gam bagwi nai niyom mote just aswk di. Plus, bolong borok bwsa yang thangwi tongmani ration bumung kwrwi hwnkhe bo BPL card bo maya. Ba amo hai card kwrwi, bo bai khe apply khlai nai. Bini busu busu phano nangnai, bo saka tabuk norok list rwui nai. Borok o tamnai nini photo nangkhe photo rwui jan jan aro thangnai, abo khlai nai kwchajak. Chini borok agi sao, BPL ni bagwi se, ration card ni bagwi se aro hwnwi sao, haiya. Yak tisai phainai rokni kwbangma political issue sorkar thango phaio, chwng abo hai khe norjagwi tongo, abo kebo siya. Jekunu phaio, chwng chubao sorkarno. Hai phano jekunu sorkar chubajaknai, jesa sorkarno phaidi chwngno phano naiya. Abo chini right, jeta agreement chukti wngjak, saichung kwnwi phainai. Plus, case mani tongkha tabuk chubanai hwnwi. Case khlai rwo, nwng bono yabo yachakya, rang thangwi tongo. Nwng bono kaisa bebosta ma khlainai. Yes, khlainai hwnkha, hwnkha ang bagwi tini aboni tini salaio, chini tabuk je hajing saka tripartite agreement, tai nini ubo, tamoni sanai bono, TNV accord, hwnkha nini tai kaisa agreement state government bai Dosoroth Deb Chief Minister, ATTF Tiger Force ni, hwnkhe Chief Secretary nang S Damodar, hwnkhe tai nang PWD Minister Badal Chaudhary, hwnkhe omo hai khlainai Home Department North East ni tongo, hwnkhe chini phuru bo haino, omo hai khlainai official approve signature khlaijak government, state government, central government, a jagani kaham khe implement wngyakho, wngbaiyakho. Tai kaisa tripartite agreement NLFT NB, Nayan Basti Bodol. Chwngno pasta jagao rehabilitation center rwkha. Nok, twi, tai lama, tai phuyang, jol, bidyut, rasta hwn ta bono. Abo rwjak yang sok tongmanai, tongmaya. Baksa je kainai kainai bwtwi masai tongkha. Je obono thik khe tabuk je tongmanaino thik khe taisa khlai rwphinai ma rwnai. Abo khe pass wngjak. Tripartite agreement ni se omo hai obostha hwnkhe seni koni phene bo baksa thanglai khe maya. Nga tao clear khe tao ekdom salai phaikha. Case bo haino, case phaikhe rwkhe tao withdraw bo wngwi tongo. Je case gwnang tao rwphai phidi, nini overground phano wngkha, non accept phano wngkha, accept phano wngkha, hai burung burung phaio. Oro rwphaikhe form bo tongo, SB rwkhe borok tisai tongo, homo bo rohoro, oro bo je mansak, tamhnai romni miya khoroksa phaikha, borok court o tubui phaikha, court o khoroksa sorkar ukil no sawi bini fee rwinai, bini khalas pura paibaikha, sapta ni pore kagoj manai. Hwnkhe SB rok kaham khe chubai tongo, daily case tanwi tongo. Hwnkhe ta thana jekunu phaikha hwnkhe phaitong. Chini borok baksa jogajog twi tongla, rajniti karone, dol kalam karone phano podre ba haima salai. Chini thani amo hai kwrwi, je amo hai tongkhe phaidi, rwphaidi, clear khlainai, borok bo chubao, chwngbo chubao, kaisa ta kaisa khe amo hai khe sogwinai. Hwnkhe omo hai khe tini hwnkhe srai srai khe salaiwi minus bo nongkhornai, agini minus no twiwi je mankha abo office o thangwi tongo. Tei list nongkhorwi abono chwng nainai. Hwnkhe oro jagao obono chwng chini 10 tarik kasuna hwnwi chwng yakai yakho. Kasunaino hai phano tini 65% samung chakha. Samung chakha. Hai phano abo list nongkhorwi je project mano process chao. Abo maya hwnkhe chaya. Hai chwng aboni bagwi omo hai khe tini mane tamni srai srai khe salai mankha. Director buchikha, oboni borok buchikha, hwnkhe baksa home bai salaijaknai, home bai khlaijaknai tongo, ba central government aro janai tongo. Abono chwng swi rwdi, swina nangmano swi rwnai, ebo hai. Hwnkhe ang bagwi chini hao ba, nwng omtwrwi chwng sajaknai kok ya. Ni rubber kainani kong ko public abo mano, ba mo hai ni loan no chikon abo salai koi. Omni Nagaland ni kok khetre o hwnkhe chini abo lachim se. Hai phano tam khainai, chini je o sakale agreement, tripartite agreement, accord, aborok kaham khe tongo issue kotor, a issue kotor no tini saliya, o lama kasano phuru sasinai. Okay. Gam bagwi tini je salaimani o hwnkhe obono je tabuk systematic khlaijakna tongmani tabuk khlaijaknai wngwibo tongkha o thangnai lama kaso phuru no hwnkhe home ni bwswk tam phai phunukha. Chwng ang bagwi bebak oro chwng saya. Belai kaham. Hai phano chini kasumano chwng kasunaino. Abo chwng tabuk tini chwng chini block level je committee incomplete baksa tongo. Abono complete khaiwi central committee bai incomplete tongo, bono complete khaiwi pairi sugwi system chwng tabuk thanai. System thana hwnphano chini borok ba time no jora thango, rang puisa ni dorkar tongo. Ei obo hai ta no. Omo bagwi no chini borok tamni 8 bar, 10 bar, 100 bar meeting ma khlai bwle. Meeting ma khlai kheno TSF bo jemon chhatro andolon ba 10 taka, 20 taka khagwi phano borok omo ma khlai bwle. Ma khaikhe de ba hai phano bono samung khlai tongo. Bwswk omo hai khaklai mano no. Bwswk chini dol phano bisi nanai bo tongkha na. Obono chwng mung hai mano. Gam bagwi tabuk chini je tamni poisa ta ong kok ta power tiller nongkhorwi tongkha. Poisa ta abo tabuk abtwrwi samani koi phano ma saka abo tabuk list nongkhorwi tongo abo naini tabuk khaijak sini ta. Gabo hai, gabo hai belai kaham. Chini nok thangwi chai tongmani nok nang nang abo mansinai. Ei bo hai ta. Thik ase.